Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón báiyain, bóinain, onorá bála asóne? Hás gorí aññí bála tákibollái Allattún dua gorír, onorá yó duar mazé yad rakíba. Aziya ekkán eén mudda loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hon muddagán, hon hotágán hoilé, onorá bídhiyuwa cúru óite loi ahéri foijjónto saibán, thanathani nogoríba. Tóile onorá thánda mezase báfi saiba, báfi saiyóre onorár rai mocora ki de yían comment boxor mazé zanai diba. Aziya aññí uggúa eilla maincór loi muháteb, hon manúic eén hoilé, zibá néki onorá dehór fúana háiyoré suk muk hondilla búl gorí félaiyé, onorá soó. Ite óilde uggúa dhoóñr 2 bosór fua, inór zormo thík nái. Ite óilde orijinal uggúa Bormaiya fua, añárár Arkánor fua. Ói baade yó Arkánor sórzobinor mazé, ói baade yó ite nizoré nize daba goré de Bangali, Bangladecítta. Lekin ite óiye de Bormaiya ói baade Bangladecí daba gorér, daba gorónor baade ite Sódi Arob geil. Sódi Arobor mazé ite táki nofariyé, éçe yó sodor bodor goríyoré sófor gorá diyé. Sófor gorónor baade Bangladecóttu abar Indiya Háidrabador mazé aiccé. Éçe yó dode ziín kanunor hélaf, Adhar card, ID card, iín banaiyé. Ek, dusára lombor, Háidrabador mazé ite gaza bebsá goittó. Iín ek lofzó micá hotá hoiddé noó, zodi ek lofzó zodi aññí micá hotá hoilé, hácoror din ítar góra bana foribó añáttun. Lekin ite ziín goríbou gorók goi, iín loi añár loi honó lena dena nái. Walekin ite ziín gollot goijjé, iínor mazé sórkare dóriyoré ítare sáza diyé. Éçe añár honó hát nái, añár honó honókkán ki nái, iínor mazé involve nái. Na táki baujud ó ite gaza hái háiyoré añár kissú bídiyo ókkolóre, fotó ókkol loiyóre ite viral gorér. Aññí zedún néki añár mozlúm bái boináin asó, añár bídiyo zará soór, onorá please bídiyo endilla share goríba, endilla share goríba, zendilla néki ó gazatir hañsé foóñse fán. Hás gorí onorá fúno, Abdul Aziz sá toré hoóidde, tui gom gorí fúnis, zibá néki fotúr mazé asé, Abdul Aziz sá gazakur toré hoóidde, tui no, tor 14 gucthíre Mujib hoó de íbaye Indiya Háidrabador mazé zulúm goijjé de, torcar goijjé de, endilla ekkán sóbut di faribí né tui? Tor sóbut nolager, tui laifot aiyóre, bídiyor mazé aiyóre, Kuran Córif matát loiyóre, tui hoói faribí né, toré no, tor 14 gucthíre zulúm goijjé de yían? Ek begairotor fua, ek zenakuror fua tui. Ar noóile aññí hoiyóm né, toré no, tor 14 gucthíre aññí zulúm nogorí de yían. Allar Kalamullah Córif dóriyoré aññí hoiyóm né. Uçá munafekor fua, tui munafikka hotá kiyólla hoór? Eé? Ar Háidrabador mazé zedún añár nojuwan báiyain bóinain asó, onoráre aññí yían hoitám sair, aññí zodi onoráre honíkkáre dile duk fafán hotá hoiyí de asé né, honíkkáre zulúm goijjí de asé né, táile onorá comment gorí zanai do. Lekin munafekor dolor mazé uçíyoré zodi gollot hotá ókkol hoiyó añ hoddé óile, kiyamotor maçór din ek ek lofzor, ek ek sualor juab onoráttu di za foribó. Hás gorí bicí mojburi loiyóre aziya e bídiyo gánor mazé aiccí de. Kiyólla hoilé zulúm gorér, zulúm hone gorér, zulúm hone gorár, íin nosái baade, zulúm nogorí baade, aziya aññí uggúa nakusúr manúic ói baade añár namor mazé gollot information ókkol doódde, duniyair maincór muúntu share goródde. E begairotor fuain, Tuáñra sailane, zuúne itar gazatir bídhiyore cíyar gorór, tuáñra añár hálot zanone, aññí haré gollot goijjí, haré sóiyi goijjí. Lekin eddúr hoi faribá, hoddúr? Hoijjó óiye, añár hañsé insáf aiccé, hámaka bála bura, ezzon annai, ezzon aiccúm, ezzon zitibó, ezzon ódhibó. Tóile sóiyi insáf goijjé dé, aññí no, añár soiddó gucthíye foijjonto honíkkare zulúm goijjé dé endilla ekkán, honíkka zodi furufór sáñte zodi di faijjé dé óite gile, aññí koumor 40 lak Rohingyar koumor muúntu dheçala háiyum. Onoráttu diya no foribó, aññí nize toiyar. Aijja endilla gazakur uggúa loi, gazakuror hotá fúniyóre, tuáñra endilla bídhiyo ókkolore vairal goródde, háliya kiyamotor maçor mazé Allar muúntu mujorem boniyóre tuáñrattu házir ówa no foribó? Házir ówa foribó Allar muúntu. Gom hóraf no saiyóre, tuáñra endilla komen ókkol gorór, endilla cíyar ókkol gorór, gazakuror hotá fúniyóre. Ar Abdul Aziz Cá, toré hoóidde, tui to ar ekzonor hotá fúni, ar hodúnor hotá fúniyóre, tui endilla bídhiyo ekkán, duiyán, tinnán toré sai, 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 sai roiyí dé. Tui ziín gorór, bála no gorór. Tui uçá Mokka Córifor mazé Allar gór Baitullaré tuwaf goijjó dé uggúa manúic, háji sáb manúic, eé? Tui hoódde íne toré sáñzer né? Aijja iín tui ki goródde ar ekzonor hotá fúni? Kiyamotor maçor mazé, aré tui kiyamot ki buzíbi uçó? Tui nize gazakur, gaza biyari. Aññí zodi micá hotá hoóidde óile kiyamotor din Allaye tor gúra banaibó aré. Tui gazakur, gaza biyari. Tui nalayek uçá. Tui aijja gom gom maincór hotá endilla tui nizoré nize to hoi faros. Mujib hoó diba hondilla de tui nize zanos. Zani bade din bodmacai kiyólla goródde? Eé? Báiyain, itar kontek nombor ó dir, itar fothó yó lagair, onora itattú fusár gorí só. Itattú keén keén mone hoódde hotá giyán, please, onorar hókkor uore abas tulónnan, onora fottí ek Rohingya báiyaindóttu foroz bone. Kiyólla yián hoilé, íte najaizor fua endilla najaiz hotá kiyólla hoódde yián, onoráttu hókkot abas tulíbolla, zará duniyair mazé hók nahók sinóde manúic asó, onora please e nalayek itattú onora kontek goríyore fusár loi só. Ar bídiyo lamba ói zargói, ar uggúa bídiyo loi aiccúm, siríf ítar hotá hoiyúm de. Onora please gollot óile maf gorí diba, Allaré saiyóre bídiyo bec bec share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.